Ja, nipaajunngeriarmat tamassi unnuk manna tikilluakuttooritsi. Piffissaq tulliuttoq Ultima piffissaq ukiut arfineq-marluk ingerlanerani piareersarsimasaa maannakkut nutaatut aallarteqqeruttortoq unnuk manna tusarfigisussaavat. Tusarfigisassat nammineerluni aningaasarsiorsinnaanissamut periarfissaq. Ullut tamaasa pissarsiffigisinnaasat, ullut tamarluinnaavisa tigusiffigisinnaasat piumaguillu akuttunerusumik tigusiffigisinnaasat tusarfigisussaavat. Tusarfigisussat itinerusumik iserfigisassarput aallartippallaartinnagu una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinertut tiguumaarpat. Aningaasaqarnikkut, siunnersuinikkut, aningaasaliisoqarnikkut allatigulluunniit allagartaqannginnerput erseqqissaatigissavara. Taamaattumik eqqaamasassaq pingaarutilik tassaaginnarpoq maannakkut tusakkatit tassaammata ilinnut ilitsersuinertut tiguneqartussat. Suliffeqarfik annertoorujussuarmik ukiuni arfineq-marlunni naammassisaqareernikuulluni. Blockchainimmi suliniutit assigiinngitsut 12 sinnerlugit naammassineqareersut maannakkut ukiut arfineq-aappassaat ingerlanermini ineriartorneq uunga killeruttorpoq. Suut tamaavimmik takussutissartallit, aaqqissuussaanerup takussutissartai, suliffeqarfiup takussutissartai, teknologiimik pitsaalluinnaqqissaartumik ineriartortitsisimaneq aammalu niuerutigineqarsinnaanera torrallataalluinnaqqissaartoq. Suliffeqarfiup piareersarluni maannakkut naqqaninngaanniit aallarteqqillugu. Aallartinnera illit maannakkut peqataaffigisinnaasat tassaavoq nunarsuatsinni digitalimik aningaasanik pigineqartuni, pigineqarsinnaasuni atorumaneqarnerpaamik pilersitsinissaq. Taassumalu saniatigut økosystemi pissuseqatigiit ataqatigiissut assigiinngitsorpassuarnik ataqatigiiffiusoq piffissami tulliuttumi inunnut amerlanerpaanut atugassanngorlugu piareersagaq. Illit peqataaffigissallugu ullumikkut aalajangiiffigisinnaavat. Taamaalillunilu soqutiginassusaa ima qaffasitsigivoq ulluni kingullerni maannakkummi 2,9 millionit tungaanut aallarsaruttorpugut. Inuillu taakku 2,9 millionit 100 millioninngornissaata tungaanut aqqutissaq piareersarnikuuvoq. Taannartaalu iserfigivallaartinnagu qanorpiaq ataqatigiittoqarnersoq pilersitsisorput iserfigeqqaalariartigu. Pilersitsisoq ullumikkullu pisortaanertut taaneqarsinnaasoq Alex Reinhardtimik ateqarpoq. Assigiinngitsorpassuarni quppersakkani nammineerluni atuakkiaqarpoq. Quppersakkanilu assigiinngitsorpassuarni saqqumilaartuartuuvoq nunarsuarmilu blockchainip silarsuani, kryptop silarsuani inuit novembarip qulit akornanniippoq. Assigiinngitsorpassuarnik pilersitsinikuuvoq siunnersuinernik assigiinngitsorpassuarnik ingerlataqarnermini, allaat Dubaimi inuit nuimanerpaat 100 akornanni inissisimalernikuulluni. Pilersaarutit assigiinngitsut piffissami tulliuttumi tulleriissaartut aallartittussat. Alexip suleqataasalu inuit tuusintinik ikinnerunngitsut piffissami tulliuttumi illit atorsinnaasatit pitsaalluinnaqqissaartut aallartisarneqaleruttorput. Pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemimik taasinnaasarput uagut nammineerluta blockchainitsinni inissitaavoq. Blockchainerpullu ima torrallataatigivoq. Nammineerlutit aningaasarsiorfigisinnaavat, aningaasaatinut toqqorteriffigisinnaavat, aningaasaatit amerlisarsinnaakuttorpat tassani. Taassuma iluani blockchainitsinni Ultimap suliniutaa blockchainitsinni ikkullugu piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik illit inuunerni allannguisinnaasut peqataaffigisinnaavat. Debitkortimik periarfissaqarpoq. Voucherinik atuinissamut periarfissaqarpugut. Marketplaceqarpugut, exchange aallartissaaq. Aamma angalasinnaanissamut periarfissat aallartittussaapput. Angalasinnaanissamut periarfissarput aallartippat 90 procentia tikillugu aningaasartuutigisartakkatit sipaarsinnaalertussaavatit. Akitsorterussinerit allarpassuillu takkuttussaapput. Tokenilu Ultima piffissami tulliuttumi maannakkorpiaq 15.000 dollarit missarpiaanni akeqartoq. Piffissami tulliuttumi 100.000 tungaanut ingerlaarnissaminut, 100.000 dollarit tungaanut ingerlaarnissaminut aqqutissaa aaqqissuunneqarnikuuvoq. Imatut torrallataatigivoq hyperdeflationary tokenitut aallartinneqarnikuugami. Hyperdeflationary token kalaallisuunngorlugu sukkasoorujussuarmik annikilliartortutut, ikiliartortutut aaqqissuussaavoq. Taamaalillunilu inuit amerlasoorpassuit piffissami tulliuttumi aallarteraleriarpata suliffeqarfiup anguniagaa tassaavoq ukiuni tulliuttuni 100.000-inngorsinnaanissarput, 100 millioninngorsinnaanissarput suliffeqarfiup anguniagarivaa. Taamaattoqartillugu suut tamarmik ikiliartortut, tigussaasut ikiliartuinnavitsillugit nalinga allamut angerlasinnaajunnaarpoq qummut aallarsartussanngussagami. Naatsumik Bitcoinimut sanilliutissagutsigu pitsaaqutai assigiinngitsut eqqartorsinnaavagut. Bitcoin nalinga maannakkut 30.000 dollarit ataatilaarlugu inissisimavoq. Maannakkullu uagut tokenerput 14.000, 15.000-illu akornanni nikeralaaginnaavippoq. Atuisut 2,8 millioniusunut Bitcoinimi atuisut 50 millioniupput. Bitcoinit tigussaasut nunarsuatsinni 21 millioninit amerlanerusinnaanngillat. Uagullu Ultima tokenerput 100.000-inik amerlanerusinnaanngitsutut inissitaavoq. Piffissaq tulliuttoq inuit amerliartuinnaavitsilluta tokenit pigineqartut nunarsuatsinni tigussaasut ikiliartuinnavittussaapput. Bitcoin halvingia markedsimut ullut tamaasa anillatsinneqartartoq niuerutigineqarsinnaasoq tassa 900 BTC, 900 Bitcoin. Uagullu maannakkut ingerlalereersoq splitsinik pigisaqarnermi periarfissaq 50-it ullormut taamaallaat anillatsinneqartarput. Halvingerpullu uuma ukiut tamarluinnaasa pisartussaavoq. Pisussaq siulleq februar aallaqqaataani halvingeq takkuttussaavoq. Taamaattumik Bitcoinimut sanilliullugu sisamariaammik sukkanerusumik halvingerput ingerlavoq. Bitcoinimi ukiut sisamakkaarlugit halvingia takkuttarpoq. Halvingi tassaaginnarpoq ukiut tamaasa uagut halvingerput takkuttarnermini anillatsinneqartartut piffissami tulliuttumi tokenit 50-iusinnarlutik ukioq ataaseq qaangiuppat imaluunniit februar aallaqqaataata kikkutsigu 25-innanngorumaarput. 25-ninngaanniit 12-innanngorumaarput, 12-innit arfininnut pingasunut 2028-minngaanniillu ataasiinnaq tokeni anillatsinneqartalertussaavoq agguagassanngorluni. Agguagassat taama ikiliartupiloortigitillugit piffissami tulliuttumi tokenip pigisatta, Ultima tokenip ullut tamarluinnaasa pissarsiarisinnaasatta, erniortissinnaasatta imaluunniit suliaqarnitsinni isertissinnaasarput Ultima nalitusiartuinnavittussaavoq. Maannakkuuvorlu piffissaq tulliuttoq aalajangiiffissat nalikinnerpaaffiata nalaaniinnerani aallartikkuit pissarsiassat annertunerummata. Tokenit piffissami tulliuttumi ikiliartartut 100.000-inik amerlassuseqartut, 50-illu ullormut anillatsinneqartartut, ullut imaluunniit ukiut tamaasa affaannanngortarneq takkuttarnerani 3%-imillu akitsuummik akiliisarnerput, delegated liquidity poolimut nakkartinneqartartut, piffissami tulliuttumi peqartuaannarnissaa Ultima tokeninik ukiuni 200 ikinnerunngitsuni takkuttoqartartussaavoq. Atuisut 100 millioninnguleriarutta nalinganut qaffakkiartuinnaavitsillugu ullormut pissarsiarisartakkagut maannakkuminngaanniit aallartikkutta katersorusaakkagut piffissami tulliuttumi Ultima token pigisagut nalituukasinngorsinnaapput. Delegated liquidity pooli nunarsuatsinni siullerpaalluni Ultima token pilersitarivaa. Ultima pilersitaa tassaaginnarpoq nutaaliornerujussuaq ullut tamarluinnaasa blockchaini isumaqatigiissup blockchainimik aqunneqartoq, smart contractimik taaneqartartoq. Torrallataalluinnaqqissaartoq Ultima aallartippaa. Ultima aallartinnermini piffissami tulliuttumi ullut tamarluinnaasa ukiuni 200 ikinnerunngitsumi tamatsinnut pissarsiaqarfiusinnaasoq aallartoruttorpaa. Uagullu atuisutut tokeninik pilersuisussaavugut. Pilersuinerpullu aallaavigalugu Ultima tigussaasut marketsiminngaanniit, tassa niueqatigiittarfinninngaanniit blockchainimut ilisarpagut atoqqissinnaanissaanut piffissami tulliuttumi ukiuni 50-it missaani illikartinneqarallartarpoq. Taamaattumik Ultima tigussaasut ikiliartuinnavittussaapput. Taamaasiguillu aningaasanik delegated liquidity poolimut nakkartitsiguit illit nammineerlutit ullut tamaasa pissarsisinnaanerit aallartittussaavoq. Ullut tamaavisa tigusinngikkaluarlutit ulloq allartarlugu sapaatip akunneranut, qaammammut, ukiumut, nammineq atuisinnaanerit aallaavigalugu, isummatsillu aallaavigalugit Ultima token tigusartakkatit piffissami tulliuttumi katersorusaaginnavissinnaapput. Halvingitta aaqqissuunneqarnerani Ultima tokeni 2255 tungaanut peqartuaannaavinnissaa delegated liquidity poolimi qulakkeerneqarnikuuvoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu uagut inuunitta sinnera maannakkut aallartikkutta ullut tamaasa pissarsiarisinnaasagut aallartiffigineqarsinnaapput. Nuannequtaalu splitsit aappaluttunik taaneqartartut VIP poolimut immikkut massakkut immikkoortinneqarnikuupput. Maanna peqataaffigisinnaasat periarfissagissaarnerullutik tassaavoq community pool, qorsorpaluttunik splitsinik taasartakkagut. Taakkulu piffissami tulliuttumi inuunerup sinnera tamaat pissarsiffigisinnaanera qulakkeersinnaavat ukua assigiinngitsunnguit pissarsiarigukkit. Siullertut akuersissut pisiarigukku. Akuersissullu pisiarinerata kingorna taassuma ammaattussaavaat splitsinik pigisaqarsinnaanissamut periarfissarnik. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq split contract. Split contractilu pigilerukku inuunerpit sinnera tamaat piffissaq tulliuttoq nunarsuattaqaaniinnitta sinnera Ultima tokeninik pissarsisinnaanissat aallartittussaavoq. Periarfissallu qivialaariartigit. Community splitsinik taaneqartartut, community splitsiminngaanneerput. Taakkua maannakkut Immikkut iliuuseqarfigineqartut eqqaanngikkallarlugit. Piffissami tulliuttumi pissarsiffigisinnaasatit 110 eurominngaanniit 1100 euro tikillugu pissarsisinnaanerit aallartittussaavoq. Taakkulu ilaqqilaartussaapput piffissaq tulliuttoq 11.000 euro tikillugu tassunga tamarmik nuunneqartussaammata. Taamaattumik uanngaanniit pigisatsinninngaanniit allanngortoqalaartussaanera malugiumaarpat kisianni pingaarnertut eqqartorsinnaasagut tassaapput. Splitsi ataaseq pigilerukku, 110 euro akilerukku, aappaattullu kontraktimut ikisiguit, 210 euro, 220 euro splitsimut ataatsimut aningaasartuutigissavat. Tullia pisiarigukku 220-lik, marlunnik splitsinik pigisaqarsinnaanissannut periarfissaq ammartussaavoq. Taannalu periuseq qummut ingerlatiinnaavillugu splitsit pigisinnaasatit illit nammineerlutit aalajangertussaavat qanoq amerlatigisumik peqassanerlutit. Amerlanerusumik peqaruit ullormik pissarsiarisartakkatit amerliumaarput. Taannalu piffissami tulliuttumi illit eqqarsaatigiinnartussaavat ilinnut tulluarnerpaaq piffissaq tulliuttoq suna atorusunnerlugu. Immikkut iliuuseqarfigineqartut VIP splitsit allallu aaqqissuunneqarnerat ulluni tulliuttuni allannguuteqariarpata ukua saqqummiunneqartut allannguallakkumaarput. VIP splitsit massakkut 55.000 eurominngaanniit qummut aallartittussanngorlugit aaqqinneqarnikuupput. Sinnerilu qorsorpaluttumik nuunneqarnikuullutik. Taamaattumik uani kisitsisit isigisinnaasagut allannguallariarpata saqqummiineq ingerlanneqaqqikkumaarpoq. Tamanna paasiuminarnerulersillugu. Imaassinneriuppunga paatsiveerusutaassanerlugu. Kisianni immikkut iliuuseqartoqarnera maannakkut Legendary Promo ingerlavoq. Qorsorpaluttut pisiarigaanni, minnerpaamik 220 pisiarigaanni, piffissami tulliuttumi split limit pissarsiarisinnaasat qaffasittukasiuvoq. Saniatigullu split limit pisiarisinnaaneranut sipaarfigisinnaasat licensi arfinillit nalingat ataasiinnaq akilerlugu sussaavat. Taamaattumik 220-minngaanniit aallarteriarutta 220-lik nalinginnaasumik akeqartussaagaluarpoq 1320 euro. 1320 euro akilertussaagaluarpat maannakkut sipaarutissat 1100-uvoq akuersissutip piginissaanut. 500 pigissagukku nalinginnaasumik 3300 nalinganut massakkut 550 iliinnarlugu pisiarisinnaavat. 6600 naleqartussaagaluartut maannakkut 1100-uinnalerlugit pisiarisinnaavatit. Split limitsimik atuisinnaanerit taamaalilluni akitsuut saniatigut akiliutitaqanngitsumik. Mikineq pisiarigukku 220-lik 12-inik limitsimik pigisaqalissaatit. Taakkulu tamaasa immerukkit 1320-mik ikisiguit splitsit 12 ullut tamaasa pissarsissutigisalertussaavatit. 550-ilik pisiarigukku 30-nik pigisaqalissaatit, 30 splitsit pissarsiffigisalissavatit ullut tamaasa. 1100-lik 50-it saniatigullu qulit nassatareerigai, taamaalilluni 60-it pissarsiarisinnaavatit. Taamaattumik piffissami tulliuttumi ullut marluinnaapput aalajangernissannut sorleq illit splitsi atorusunnerlugu. Ullummi marluk qaangiuppata oktober 21-aninngaanniit 100 procenti pigisaqarsinnaanernut akeqanngitsumik annaasussaavat. Taamaattumik nalitoorujussuanngortussaavoq piffissami tulliuttumi. Allaammi november 11-aninngaanniit saniatigut splitsinik pissarsisinnaaneq tamarmik peerneqartussaavoq. Aalajangernissannut ullut marluinnaapput maanna periarfissarivatit. Taamaattumik assersuutitut naatsorsuilaariarta. Ullormut 50-it paasereerparput Ultima anillatsinneqartarput. Qorsorpaluttullu 100.000 splittitaqassappata ullormut 0,005 Ultima pissarsiarisinnaavat. Splitsillu 60-it pigisimagukkit imaappoq 1100-lik tamakkerlugu pisiarisimagukku, splitsimut ataatsimut aningaasartuutigisinnaasat 129 euroinnaassaaq, splitsimut ataatsimut aningaasartuutit nalinginnaasoq 220 euro. Taakkulu pigisatit tamaasa piumaguit 220-lerlugit ataasiakkaarlugit tunisinnaavatit. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi annertuumik iluanaaruteqarfigisinnaasat qorsorpaluttumik pisinikkut piffissami tulliuttumi licensimut aningaasartuutissaraluatit annertoorujussuarmik sipaarfigeriarlugit qorsorpaluttut pigisatit piffissaq tulliuttoq aamma tuniniarlugit aallartissinnaavatit aningaasartuutitigut ilai matussuserumallugit. 50-it splitsinut 100.000-inut agguarneqassappata, ullut 120 ingerlaneranni 36.000 euro missaani pissarsisinnaavutit Ultimap nalinga 10.000-imiiginnassappat. Naatsorsuutigissavalli maannakkut 15.000 missaanniikkami kisitsitaa allaanerusussaavoq. Nalinga qaffappat suli pissarsiaqarnerusussaavutit. Nalinga appaallakkaluarpat pissarsiatit ikiliallakkumaarput. Taamaattumik takusinnaasarsi malittuuvoq. Aningaasartuutit tamaavisa utertissinnaallugit ullut tamaasa ulluni 120 tulliuttuni pissarsisinnaanerit naatsorsuinnarparput. Splitsillu 100.000-iinnaanit millionæriuasaassappata, ullut 120 qaangiuppata 3.600 euro pissarsiarisimassavat. Aningaasartuutigisimasat 7.700-ugaluartoq piffissami tulliuttumi inuunerpit sinnera tamaat pissarsisaqattaaleruit Ultimap nalinga qaffakkiartuleriarpat sukkasoorujussuarmik aningaasartuutitit utertittussaavatit. Malitassavut pingaarutillit tallimat eqqaamasassat kryptop silarsuani iluatsitsissagaanni tassaapput: Sunaluunniit nalikinnerpaaffiani pisiariuk, aatsaallu nalinga qaffappat piffissami tulliuttumi qaffattussaammat. Taakkua tuniniarnissaannut innersuunneqarumaarpoq. Aappaa, suulluunniit tokenip nalinga pingasoriaatinngorpat imaluunniit quleriaatinngorpat uninngaterusaaruk. Imaassinnaavorluunniit ukiut pingasuni tulliuttuni katerserusaarit. Maannakkullu periarfissaqarputit splittingi aqqutigalugu ullut tamaavisa ukiuni tulliuttuni katerserusaarnissamut. Pingajuattut, tokeni qaammatikkuutaartumi maannakkullu ullut tamarluinnaasa tigusisaleruit arlaatigut ajutoorfissaqarnerit annikilliartuinnavittussaavoq. Taamaalillutillu piffissami tulliuttumi iluanaarsinnaanerit qaffasinnerujussuujumaarpoq. Sisamaattut, annaasaqarfippit nalaani nalituumik piseriartutit nalikinnerpaaffiani tunigukku annaasaqartussaavutit, taamaattumik taanna pinaveersaartissavat. Piffissaq tulliuttoq qaffannissaata tungaanut taakku paarerusaassavat pigisatit. Ultima tokeniusinnaavoq imaluunniit kryptop silarsuani assigiinngitsorpassuusinnaapput. Tallimaat qulaaniit sisamat unioqqutinngisaannakkit. Inuit 5% iluatsitsisartut akornanni pisinnaavatit ukua malitassannguit tallimat malikkukkit. Splittingimi communityerput tassalu atuisuusugut piffissamilu tulliuttumi halvingitta nalingatalu allanngoriartornissaani inuit 2,8 millionit sinneqalereersugut peqatisserivatsigit 100.000 dollarit aallalerpugut, tungaanut aallalerpugut, inuillu 100 millioninngornissaat tungaanut aallarsalereerpugut. Taamaattumik halvingit takkutinnginnerani, halvingit takkuttarnerini maannakkumut ilisimaleriikkagut, Bitcoin halvingi maannakkut piffissami tulliuttumi aprilimi pisussaavoq. Taamaattumillu naatsorsuutigineqartut tassaapput suut tamarmik nalinga qaffakkiartupiloortussaavoq. Piffissaq tulliuttoq taassuma tungaanut pigisatit maannakkut katersorusaakkit. Ultimanik katersillutit aallartigit, taassuma saniatigut allanut assigiinngitsunut akissaqalissaatit. Taakkulu akissat piffissami tulliuttumi katersorusaarnerani Ultima uninngatitatit nalitoorujussuanngoriarpata taakkua nalinga tunisinnarlugu assigiinngitsunik pisiortorlutit aallartissinnaavutit. Taannalu uagutsinninngaanniit siunnersorneqarnikkut assigiinngitsutigut ingerlanneqarumaarpoq. Qanimut suleqatigisagut peqatigalugit. Taamaattumik takorloorsinnaasat piffissaq tulliuttoq tassaaginnarpoq ukioq 2024 ingerlanerani 20.000 dollarit nalingaanut aallarsinnaanissaq naatsorsuutigineqarpoq. Ilaasa naatsorsuutigivaa suli qaffasinnerujumaartoq. Bitcoin halvingi ingerlariaasia malikkutsigu ukiut tamaviisa pissuseq taanna atortussaavarput. Suut tamarmik nalittorpata nalikilliffeqartussaavoq nalimmassarfimmik taaneqartartoq. Nalimmassarfimmiinnitsinni pigisat tuninaveersaakkit. Suut tamarmik qaffakkiartorpata pigisat tunisinnaavatit, tullianullu ingerlaqqissinnaanissamut assigiinngitsunik aningaasartuutissaqarnata katersorujoorlutit. 25 ingerlanerani imaassinnaarluunniit sioqqukkipput Ultima tokenip nalinga 50.000 sinnerlugu akeqalerumaarpoq. 26-mi 150.000, 27-mi 500.000, 28 missaani nunarsuatsinni siullerpaamik million dollar anguneqarsinnaanissaa Ultimamik anguniarneqarpoq siullerpaatut. Nunarsuatsinni taamatut pisoqarnikuunngilaq tokeninik coininik. Allat NFT-kkut eqqartussagutsigit taakku aallaapput. Kisianni tokeni, Ultima tokeni, million dollarimik akeqalissagaluarpat maannakkut 15.000 dollarit missaanni akeqartillugu. Takorloorsinnaaviuk aningaasaatit qasseriaatinngortissinnaallugit? Amerlasuukasiupput. Ullullu tamaasa pissarsiatit Ultima token katersorusaarsimagukkit piffissaq tulliuttoq aningaasiviit naatsumik oqaatigalugu taserujussuartussaavoq. Tasippallu piffissaq tulliuttoq ilinnut inuunerpit sinnera tamaat illit kinguaassarnut taakkulu kinguaassaannut annertuumik isumalimmik iliuuseqartussaavutit. Ultima token assigiinngitsunik pissarsiarisinnaavat. Nammineerlutit exchange-imi pisiariarlugu Nalinginnaasumik pisarneratut uninngaterusaarsinnaavat nalittorpallu tunillugu. Ineriartorneq annerusumik tassani pissanngilaq. Ernumaneq annertuumik pigissavat. Pissutigalugu nalittoriartornera eqqunngitsoorukku, nalikillernerani tunigukku annaasaqarfigisussaagakku. Ullullu tamaavisa exchange-imi ineriartorneq malinnaaffigerusaartussaavat paarlaasseqatigiinneq inuuniuteqartut ilaarlugit. Taannalu perusunngikkukku periarfissatsialassuuvoq maannakkut splitsinik pissarsisinnaanissamut periarfissaq atorlugu Ultima tokeniutit amerlisarusaakkit. Ullumi tamaasa pissarsisartussaavutit. Ullut tamaasa tigunngikkaluarlugit sapaatip akunnikkuutaartumi, qaammatikkuutaartumi, ukiukkuutaartumi tigusillattaarsinnaavutit. Bull marketilu takkunnissaata tungaanut tassaavoq suut tamarmik nalittoriartornissaat takkukkiartortillugu. Ultima tokeniutit katersorusaarukkit, Ultima tokenip nalinga qaffakkiartuaarusaarpat assigiinngitsorpassuarnik akissatit amerlanerulertussaapput. Bull market takkunnissaanut assigiinngitsunik iliuuseqarumaarpugut, ikioqatigiilluta taanna ingerlakkumaarparput. Soqutigisarput tassaavoq piffissami tulliuttumi illit nammineq Ultima tokeniutitit ullut tulliuttut, qaammatit tulliuttut, sapaatip akunneri tulliuttut, ukioq tulliuttoq maannakkuminngaanniit pingaarnermik quleriaammik amerlanerusumik peqalernissat. Taamaaliguillu piffissaq tulliuttoq bull market takkunnerani suli amerlisaaqqinnissannut periarfissarissaarnerullutit sakkussaqalissaatit. Taannalu taaguuteqartinneqartarpoq crypto portfolio. Assigiinngitsunik pigisaqarnikkut Ultimamik peqaruit Bitcoiniusinnaavoq, Solanasinnaavoq, Cardano allarpassuillu. Taakkuninnga assigiinngitsunik pigisaqaleruit crypto bull market takkuteriarpat nalittoriartorpata pigisat tuniniallattaarlugit aningaasanik amerlasoorpassuarnik pissarsisinnaavutit. Maannakkullu pilersaarutigut tamaasa iluatsikkutsigit pigisatta ullumikkut 1000 kroniuppat hunnorujooriaataa ukiup ataatsip iluani, ukiulluunniit marluk iluanni iluatsissinnaavarput. Tusaasinnaasat malillugu periarfissaq maannakkut akikinnerpaaffiani aallartikkuit imminut akilersinnaanerpaavoq. Suliffeqarfiummi Ultima kikkunnut takuneqarsinnaasunngorlugu suna tamaat malinnaaffigineqarsinnaanngorlugu aaqqinnikuuaa. VIP pooli imarisai maannakkut 70.000 Ultima missaanniipput. Tassungalu killit naatsorsorneqarpoq taama amerlatigiumaartut. Cashbackiminngaanniit suliffeqarfik Ultima cashbackimik aallartitsinikuuvoq, maannakkullu nutaat aallarteqqittussaavaa. Farmingimiillu piffissami tulliuttumi 9000 Ultima takkukkumaarput. Taakku saniatigut businessiminngaanniit taavalu Ultima Businessiminngaanniit 10.000 Ultima aamma takkuppata Ultima tigussaasut tamakkipajaarlutik saqqummertussaapput. Tassanngaanniillu niuerutigineqarnera aallartittussaavoq. Assiliivinnguit tigoriarlugu ukua QR-kodit scannerukkit tamaavisa malinnaaffigisussaavat. Suliffeqarfiup pingaartitaa tassaavoq kikkunnut tamanut takuneqarsinnaasumik aaqqissuussinissaq. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq transparency. Illit nammineerlutit aalajangiiffigisassat tassaaginnarpoq. Maannakkut peqataassaanga imaluunniit kalaallit pisarneratut piffissami tulliuttumi utaqqeqqaassaanga. Taamaaliorullu kingusinaartussaavutit. Suliffeqarfiummi aqqutissanik aaqqissuutereernikuuai. Naammassereertut alloriarfik siulleq alloriarfiullu aappaa halvingitta tungaanut naammassereernikorpassuit maannakkut tungujortumik takuneqarsinnaapput. Ultima Businesserput aallartereernikuuvoq, maannakkut promotion ingerlavoq. Splitsit pisiarineqarsinnaapput. Marketing planerput nunarsuatsinni pitsaanerpaamik pissarsiffigisinnaasat aallartereernikuuvoq. Aningaasat Ultima tigusinnaalernikuuatit atorlugillu. Killeqanngitsumik aqutaanngitsumik maannakkut aallartereernikuuvoq. Ultima listerneqarnera paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsuni sapaatip akunnera kingulleq MEXC-imi nalunaarsorneqarpoq, listingimik taanna taaguuteqarpoq. Taassumalu piffissami tulliuttumi amerliartortillugit taamaattut Ultima tusaamaneqarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Smart walletseqarpugut mobiilitsinni aningaasivik. Blockchainertinnut atassuteqaramik sukkasoorujussuarmik pissarsiffigisinnaasarput, akiliuffigisinnaasarpullu assigiinngitsorpassuarnillu periarfissanik takkuttoqarumaarpoq. Alloriarfiit pingajuanni halvingerput takkuteriarpat voucherinik atuisinnaanerput aallarteqqittussaavoq. 50 procentia tikillugu sipaarsinnaanissamut periarfissat aallartikkumaarput. Takorlooruk kiassarnermut, innaallagissamut allanullu aningaasartuutigisakkanni 50 procentia tikillugu sipaarsinnaanernissat. Debitkortimik periarfissarput aallarteqqissaaq. Maannakkut pigisagut ammaqqissapput, saniatigut suli pitsaanerusumik aamma periarfissanik takkuttoqarumaarpoq. Desktop walletseqalissaagut, taassuma saniatigut cold wallet. Takorluuinnassavat aningaasivik imatut isikkulik Nammineerlutit kryptopigissutit tassuiliorarlugit inunnik allanik attorneqarsinnaajunnaarluni katersiffigeriarsinnaasarneq aamma peqalerumaarpoq. Tallimaattullu marketplacerput, travel platformerput, crowdfunding allarpassuillu aallarterileriarpata Dubaimi taakku tamarmik kingusinnerpaamik aallartinneqartussaapput. Dubailiakaasussaavugut kalaallit maannakkut arlaqaleriartorpugut. Aprilip 13-ianni Dubaimi eventeqartussaavugut. Taanna sioqqullugu team eventi novembarip sisamaanni pisussaq. Neriuppunga aamma kalaallinik peqataaffigineqarumaartoq. Ultima Eventia upernaaq manna maajimi ingerlanneqartoq Berlinimi kalaallit pingasullu peqataaffiginikuuarput. Tassani pissarsiagut annertoqaat. Maannakkullu team eventi uagut qummut suleqatigisatsinninngaanniit aaqqissuunneqartoq novembarip sisamaanni peqataaffigisinnaavat. Dubaimilu pisussaq aprilip 13-ianni. Annertoorujussuarmik ammaaffiusussaq illit peqataaffigigukku pissarsiassat annertoorujussuupput. Tassanimi assigiinngitsorpassuit ammartiteriarpata økosystemeq tamakkingajarluni aallartittussaavoq. Taamaalilluni tuniniarsinnaanera, atorsinnaaneralu Ultima piffissami tulliuttumi qaffarujussuartussaavoq. Ultima piumaneqarnera annertusilluni. Sukkasoorujussuarmillu aallartissinnaavutit. QR-scannerinnguaq atorlugu qanoq ilillutit nalunaarsinnaanerit ilitsersuut takusinnaavat. Isumannaallisaanermut tunngasoq 2FA, two-factor authentication. Qanoq aaqqissinnaanerlugu uani takuneqarsinnaavoq. Splittimik pisineq, splittimik kontraktimik pisineq, wallet qanoq aaqqissinnaavigit, ullut tamaasa pissarsisinnaanerit qanoq pissarsiarisinnaaviuk. Soqutiginartikkukku una ullut tamaasa pissarsiffigisinnaanera. Uunga saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk qanoq aallartissinnaanerlutit. Immersuinissamut linkimik nassinneqartussaavutit. Taamaalillutit pitsaanerpaamik aallartinnissannut ikiortissanik ulikkaarputit. Kalaallit amerliartuleruttorpugut, amerliartorpallaannginnitsinni aallartikkuit imminut akilersinnaanerpaavoq. Takussavammi inuppassuit ilikkariartuleriarunikku inuit isaaffigisinnaasatit imatut akisalerumaarput: Uagut Ultimamik aallartinnikuuvugut, uanga aallartereerpunga. Taamaattumik inuit amerlanerpaaffiani pissarsiffigissagukkit aallartiaarnissaq pingaaruteqarpoq. Immiussineq naammasseriarpat apeqqutit akissutaallu pilaariarlugit. Uuma suleriaatsip qanoq pissarsiffigineqarsinnaanera iserfigilaartussaassavarput, taamaattumik marloqiusamik immiussineq unnuk manna ingerlatissavarput. Maannakkut ullut tamaasa pissarsisinnaanerit qanoq aallartissinnaanersoq eqqartutsiareerparput. Immiussineq siulleq naammassivoq, qujanarlu malinnaagavit.